Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota os, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib thiab nej hnov kuv tham lus li no hnub no. Lub sij hawm no yog lub 11 hlis ntuj hnub vas thib 4 na. Peb nyob rau Amelikas teb no 11 hlis ntuj vas thib 4 no ces yog ib hnub xaiv tsa thiab os, tab sis mas raws li kuv los tham lig me ntsis rau nej no no ces good news na kuv xav na, ok. Nyob rau New York ces npaj no uas yawg uas Mardini, tus no yog lawv cov Democrat, yog tus yeej cob mus tim New York. Yawg uas nim no li Cuomo, Andrew Cuomo swb na, tus ntawd Trump endorse na tab sis swb. Trump hais tias Mardini yog communist no na, ces Trump yuav endorse ib tug Democrat no, ces yog li ntawd ces Trump tus yog tus swb lawm. Dhau ntawd Trump hais tias yog nws yeej na, no ces Trump yuav txwv tsis pub cov nyiaj mus nkag rau lub lav New York. Ces peb mam ntsia saib lub city of New York ntawd ces ntsia saib ua li cas. Ob tug governor sib tw los zoo nkaus li uas Democrat yuav yog tus yeej thiab na. Ho nyob rau hauv peb California no los zoo nkaus li Governor Newsom lawv tus plan uas yuav khab nyaim California no muaj tsib lub rooj ntxiv rau cov Democrat kom yeej ntawd na. Los zoo nkaus li cov no yog cov mus rau qhov yeej lawm thiab na, es kuv muab tham rau nej. Ces yog li ntawd ces uas kuj yog qhauj zoo thiab es hais txog ntawm uas government shutdown no ces piav me ntsis li no rau nej. Zaum lub sij hawm hnub no yog lub uas hnub 35 uas Trump lawv kaw government no, tiam sis mas ces npaj no tag kis mus ces yog ntau ntev tshaj na, puag thaum Trump los thawj zaug ib mas lawv kaw lab thab npas Amelikas no tau 34 hnub na, tau 35 hnub ces hnub qhib hnub 35. Tam sim no tshaj lawm. Nyob rau ntawm uas lub 11 hlis ntuj hnub vas thib 4 no, lawv cov xab phas nyob rau hauv xab phas siab rov qab los pov npav qhab thib 14 ib teg, hais tias lawv puas pom zoo tso cai rau Trump siv nyiaj mus qhib lab thab npas. Cov Democrat tsis pom zoo rau qhov hais tias nim no Trump lawv yuav muab Obamacare lawb pov tseg. Ces nej twb hnov kuv tham rau nej hais tias kuv qhov es kuv them nyiaj rau Obamacare ces kuv them thaum lub uas 9 hlis, no ces yog 748 xwb na. Ces lub 10 hli ces kuv them 868 lawm os. 11 hlis no kuv them 868 thiab na, ces kuv hais rau nej. Ces yog li ntawd ces kuv cov pab kam phais kho mob no nws twb nce 100 dollar na. Vim hais tias Trump lawv tsis pub lav thab npas no them cov nyiaj ntawd mus rau tom lav tod mus ua ib qho es them rau hauv luv peb cov nqi na. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj tau them ntau lawm no na. Es kuv tham me ntsis no rau nej, yog nej puas to taub tab sis kuv piav ntawd rau nej. Kuv kuj tsis yog yuav muab nej coj los mus complain rau nej thiab, tab sis mas lawv ua no ces kuj mob mob kuv thiab ces kuv thiaj li muab coj los piav rau nej xwb saib nej xav li cas xwb thiab na. Tab sis peb kuj tsis coob cov niag them uas nim no pab kam phais li kuv no ces peb kuj muaj ze 38 rau 40 lab tus thiab. Ho lawv cov uas tsis tau nim no food stamp noj los lawv muaj li 42 lab tus thiab. Ces npaj no tham me ntsis li ntawd es ces kuv mus pib ntawm Donald Trump tuaj mus. Vov nqe ib no tham txog tim tsev dawb Donald Trump. Mas lawv hais no na, the White House said that President Trump is aware of the Vice President Liz Cheney die. Txhais tau hais tias Trump yeej paub hais tias Elizabeth Cheney txiv uas yog Dick Cheney ntawd tuag na. But Trump may not do anything because history of tension between them. Trump ces npaj no tej zaum Trump yuav tsis kom peb muab tus chij Amelikas txo uas yuav ua ib yam dab tsi nco qab txog Dick Cheney li, rau qhov hais tias Trump thiab Cheney thiab Elizabeth thiab Trump lawv yeej tsis sib haum li no na. Ces kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej. Tab sis mas qhov no mas nej twb hnov ne, thaum uas President Trump mus rau tim Charlie Kirk lub ntees, ces npaj no Charlie Kirk tus poj niam los mus hais lus, ces nws hais tias, o, kuv zam txim rau tus neeg uas tua kuv tus txiv no pov tseg na no na. Ces President Trump los txog, Trump thib ces Trump hais tias, u, Trump li mas Trump zam txim tsis tau rau Trump ces yeej yuav li na no na. Yog Trump tau ntxub tus twg ces ntxub mus li no ces peb mloog seb Trump ntxub lawv tsev uas Cheney no mas Trump yeej ntxub yawg Dick Cheney no thiab. Trump kuj ntxub nws tus ntxhais Elizabeth Cheney thiab os. Ces peb mloog saib Trump puas ua dab tsi rau tiag no thiab na. Ok, kuv tham ntawd rau nej. Number 2 no mas tham me ntsis txog Amelikas thiab Suav na. Amelikas thiab Suav no mas Suav lawv sau li no, lawv sau hais tias China issue warning to America on the red line. Ces npaj no txhais li ntawd ces kab Suav twb Amelikas tsis pub Amelikas hla kab liab no na. Ces npaj no mus tshawb hais tias ua li kab liab yog dab tsi no na. Ces npaj no kab liab no mas lawv hais no, txoj kab liab liab uas Suav khij cia ntawd no ces number 1 yog Taiwan, number 2 yog human right. Lo lus hais tias Taiwan mas yog Suav thwm hais tias Taiwan yog Suav li ces yog Suav txeeb Taiwan ces tsis pub leej twg hais no mas ces qhov no yog kab liab na. Ho qhov hais tias human right no mas nej twb hnov lawv muaj ib co lus xaiv lus moo cua hais tias cov neeg Xus Phauj Noib nyob rau sab Xib Tshiaj ntawd mas Suav mus muab cov tub hluas ntxhais hluas coj los mus nyob ua tej pawg ua tsev rau nyob na, li lawv coj mus kawm ntawv na, thiab nyob rau pem uas nim no Tibet, es lawv cov pem mas nej twb pom muaj ib lub city es npaj no Fwj Thoj muab tso tawm liab liab ntawd, lub ntawd mas tag nrho tib si mas yeej liab liab li ntawd. Tab sis lub ntawd nyob rau ntawm Suav mas lawv thwm tias lub ntawd yog tsev kawm ntawv. Tab sis lub ntawd mas lawv tsuas pub neeg Suav mus saib xwb, neeg Suav mus mas yuav tsum ua ntaub ua ntawv zoo zoo mus saib thaum twg lawv thiaj pub. Ho yog hais tias cov neeg sab nraum no li Amelikas thiab koj kuv peb mus ces lawv yeej tsis pub mus na. Ces npaj no Amelikas Suav li mas Suav thwm tias qhov no ces cov teb chaws sab hnub poob mas lawv thwm tias yog ua li no rau lawv cov neeg ntawd, muab ua tsev xim liab liab li no rau nyob, coj cov me nyuam tub me nyuam ntxhais tuaj nyob tej pawg li ntawd no ces lawv hais tias yog lub human right. Rau qhov muaj ib txhia neeg ntawd lawv ntseeg hais tias coj tuaj mas lawv yuav ntxias tau ib co tub sam tsis pub muaj me nyuam, ib co ntxhais ua mam tsis pub muaj me nyuam no. Ces yog vim li ntawd no ces qhov no ces lawv hais tias nws lab mawj leej xib thib mab nub rau qhov uas cov neeg ntawd lawv lub hnub nyoog tsis txog qhaab ntawd no mas. Tiam sis mas nej cov hluas nyem no mas nej uas tsis tau pom ntau ntawm nej qhov muag. Peb cov niag laus mas thaum peb tuaj txog rau tim uas Thaib teb nyob hauv xoom ua phooj ywg mas lawv yeej tuaj ntxias na, lawv yeej muaj ib co neeg nyob rau hauv neeg txawv teb chaws kuj tsis yog Thaib thiab os. Neeg txawv teb chaws cov neeg tawv dawb no ntag tuaj ntxias tias, o, nej khiav teb chaws xyov txog qhov no mas nej yuav txom nyem mus ub mus no mas xyov lub neej yuav zoo li cas mas ua mam na tsis pub muaj me nyuam na, yog no. Ces peb cov nom tswv kuj muaj thaum nyob tom Nab Phoo thiab Noom Qhais ib txhia kuj mus sam tag coob coob thiab os. Ces npaj no ib txhia poj niam kuj raug ua mam tas tib si thiab. Es kuv muab tham rau nej sawv daws. Tab sis tom qab no peb ho tuaj rau Amelikas teb no no ces thaum tuaj txog tim Amelikas no lawm cov ua mam li no tsawg tsawg na, kuv hais rau nej na, los yog hais tias qhov no ces leej no yog leej xib thib mab nub ib yam. Es kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej. Ces yog li ntawd kab liab rau Suav tsis pub Amelikas hla ces yog Taiwan thiab tsis pub tham txog leej human right rau Suav no na. Qhov no yog ob qho uas Suav tsis nyiam. Ces qhov no Suav yeej hais tias Suav muab tham thaum Trump thiab Xi nkawd sib ntsib nyob rau tim uas nim no Busan hauv Kaus Lim qab teb ntawd, ces nkawd twb muab qhov no tham tag lawm no. Cov no yog rau lub 10 hli ntuj vas thib 30 dhau los no na. Number 3, number 3 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas lawv sau li no, lawv sau tias as President Putin's troop push deeper into Poland rock, yog no, mas lawv tias Trump rule out Tomahawk missiles for Ukraine. Ces txhais hais tias tam sim no mas Trump kuj tseem pab uas Putin thiab no na, raws li lawv daim ntawv lawv sau no na. Ces yog li ntawd ces Trump hais rau Ukraine tias, u, tsis tau pub nej muaj Tomahawk missile es kom nej tua tau Russia na no na. Ces Russia cov tub rog ces tua tuaj mus tam sim no pib lob lub nroog hu ua Porok no mas, lub no mas nws muaj ob qho chaw zoo no na. Number 1 mas nws yog ib lub lawv hu ua key town. Number 2 mas lawv hu ua strategic location no, ces yog thaj chaw los tseem ceeb, lub nroog los tseem ceeb na. Ces tam sim no no ces Russia pib lob lawm, tab sis mas raws li Ukraine thiab yawg Zelensky tseem mus rau tim lub chaw no nyob rau ntawm lub 11 hlis ntuj vas thib 4 no thiab. Ces yog li ntawd Zelensky cov tub rog thiab lawv yuav tsum toj xub tsis pub poob no na. Es peb mam ntsia saib qhov no mus li cas. Number 4 tham me ntsis txog Amelikas thiab Israel. Amelikas thiab Israel no mas lawv sau ntawv li no na. Lawv cov teb chaws sab uas tas vis ob kaas sau mas lawv sau hais tias, for US and Israel, there's always the next enemy. Ces txhais tau hais tias nyob rau ntawm Amelikas thiab Israel lub xub ntiag thiab lawv lub qhov muag ntsia rau neeg ntiaj teb no mas always yeej yuav tsum muaj yeeb ncuab nyob ntawm lawv hauv ntej tas li xwb no na. Qhov ntawd yog vim li cas no na? Npaj no yog hais tias always the next enemy ces yeej muaj ib tug yeeb ncuab uas los thiab tus tam sim no nyob li tam sim no lawv tua Hamas tag lawm ces lawv yeej rub kiag tau ib tug coj los tso rau ntawm Hezbollah, tua Hezbollah tag no ces rub kiag tau Houthi coj los tso no, ces yog tua Houthi, tua Houthi tag ces ntshe rov qab mus raum tua, rov qab pab kaj rau cov Hezbollah lawm ne. Ces yog li ntawd ces lawv yeej muaj tus next enemy tas li no na. Ces npaj no cov neeg no nug coob nug mus tob ntxiv hais tias yog vim li cas es npaj no Amelikas thiab Israel lawv thiaj li ho muaj lub tswv yim zoo no no na. No mas lawv hais li no, lawv hais tias vim hais tias cov neeg li Amelikas thiab Israel lawv cov teb chaws capitalist no mas lawv yuav annex of land txhais tau tias pom luag muaj av zoo ua noj yuav tsum txeeb lawv cov av rau peb. Li Donald Rumsfeld hais lub ntiaj teb no yog hais tias roj nyob koj teb chaws koj tsis muag roj rau peb, peb tuaj txeeb yuav. Ces tam sim no Trump yuav mus txeeb Venezuela ces yog annex of land mus txeeb roj ntag na. Ces yog li ntawd no ces qhov no ces yog ib ces yog leej uas sib txeeb roj sib txeeb nyiaj li ntawd. Ces yog mus annexation of land na, mus txeeb luag av. Ob ntawd yog apartheid, ua ib yam li lawv cov dawb mus ua rau Africa, es yus yog tsawg tsawg los yus khoo cov nrad ntag ces yus ua nom ua tswv tswj lawv. Thaum kawg ib tug neeg pov ib suab ces ib lub xiam pov npav ces yus swb. Dhau ntawd no ces nws los mus tham me ntsis ntxiv hais tias civilian, civilian no ces xwb ntag lauj, xwb saib lub nroog no tus twg yog tus ntse zog tus muaj zog, nrhiav plaub nrhiav ntug rau cov neeg ntawd ntag no na, nrhiav teeb meem rau. Dhau ntawd nws yam thib plaub expulsion, expulsion no ces cov neeg no tus no tsis zoo xa mus rau lub teb chaws no, tus no tsis zoo xa mus rau lub teb chaws no, tus no tsis zoo xa mus. Yus nyob rau cov tuaj peb cov Hmoob thiab cov Laus ces muaj qhov teeb meem ces muaj cov tuaj yug nyob Thaib teb. Cov twg nyob Thaib teb lawv thab npas Laus tsis yuav na, ces yog li ntawd ces lawv yuav muab xa mus rau Syria, xa mus rau puag no Libya tej ub tej no li os. Es kuv muab tham rau nej sawv daws li no, qhov no yog expulsion na, muab tus neeg uas nws tsis nyiam thauj pov tseg tom khib nyiab na. Ces npaj no dhau li ntawd ces npaj no death, ntxub ces muab tua pov tseg. Ces cov no yog lawv cov uas yeeb ncuab ntawm cov teb chaws sab hnub poob li Amelikas thiab Israel. Ces yog li ntawd ces qhov uas nej pom nyob rau lab qho tas li ces they engage in war, txhais tau tias nkawd ua txuj muaj tsov rog rau ub rau no tas li na. Ces cov no yog lawv lub tswv yim los ntawm lawv lub tswv yim uas capitalist li Israel thiab Amelikas no. Number 5 na, number 5 no mas tham me ntsis Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas lawv, kuv nyeem raws li uas The Guardian show na, mas The Guardian show no mas nws show hais tias Kyiv no mas yog moos 8 hauv Ukraine os. Kyiv get more US made Patriot missile. Txhais tau tias tam sim no mas peb Amelikas ho xa peb cov coj luaj txais coj luaj ntau mus rau hauv Ukraine lawm. Ces nws kuj hais tias nws cov force tseem hold on nyob rau tom Pokrovsk, hais txog cov tub rog Ukraine ces yeej tseem tswj sib tua nrog Russia nyob tom Pokrovsk kho kho no na. Ces yog li ntawd ces Zelensky tseem muaj mus nqis tod mus saib nws cov tub rog nyob rau tod thiab no na. Tiam sis Russia cov tub rog yeej hais tias lawv yeej khwb thib tag tib si tuaj pis lob ntau qhov lawm no na. Number 6 no tham me ntsis txog Amelikas thiab Canada. Amelikas thiab Canada no mas raws li BBC show mas hais tias yog Mark Carney yog Canada tus Prime Minister na, mas nws muaj ib qho budget coj los siv, ces nws cov budget nws yuav siv nyob rau xyoo 2026 no mas nce ntau na cov nyiaj na, vim hais tias Amelikas nce se rau lawv loj no na mas lawv hu ua US tariff shock. Txhais tau tias cov ntawd ua rau lawv ceeb loj ces lawv nce ntau. Ces lawv tus budget yuav siv nyob rau xyoo tom ntej no pas mas li uas 53 phav lab dollar no. Number 7 no tham me ntsis Amelikas thiab Mexico. Hais txog ntawm Amelikas thiab Mexico no mas show raws li The Guardian show thiab. Mas lawv show hais tias Mexico tus President pab tib xej na, nws show hais tias Mexico President Sheinbaum deny no na, deny report that the US will send more troops into Mexico. Ces npaj no hais tias li ntawd ces hais tias pog Sheinbaum no pab tib xej hais tias Amelikas, lawv muaj lais ngas hais tias Amelikas yuav xa tub rog mus rau nram Mexico, tab sis nws hais tias no, nws pab tib xej li ntawd na. Ces nws hais tias, ces nws hais lo lus mas nws tias it's nothing gonna happen, tsis muaj ib yam dab tsi yuav kawj khwb li ntawd. Ces Sheinbaum nws tus hais na. Number 8, Amelikas thiab Iran. Hais txog ntawm Amelikas thiab Iran no mas yawg Ali Khamenei uas yog Iran tus huam nab xas xab nas mas nws tawm los mas nws hais no na, Khamenei say that cooperation with America is impossible while it support Israel. Ces txhais tau hais tias Khamenei hais tias yuav ua hauj lwm nrog Amelikas tam sim no tsis tau, rau qhov Amelikas tseem xoom xwm ua Israel no na. Mas nws hais tias nim no US military base, Amelikas muaj cov khaib thab ham thiab cov ntawd, US muaj qhov interference of other bloc, Amelikas tseem phua phas cuam tshuam rau lwm teb chaws. Thiab nws hais na, Amelikas xav tsis nyiam tus twg muab tus ntawd tshem tawm, zoo ib yam li Ali Khamenei no pom los yog Maduro cov no yog cov Amelikas taw tes tias Amelikas tsum muab hloov no. Ces yog li ntawd tam sim no tsis ua hauj lwm nrog Amelikas. no. Number 9 tham me ntsis mus rau nram Venezuela. Hais txog nram Venezuela no ces Venezuela mus zuag tau Russia nrog Venezuela. Mas Venezuela hais tias Putin thiab nws cov phooj ywg float the idea of send Venezuela a nuclear capable missile to deter the US. Tam sim no ces Putin thiab nws cov phooj ywg tham txog qhov tias lawv yuav tsum xa cov coj luaj uas thauj tau pras mas nus mus rau nram Venezuela no lauj. Ces yog li ntawd Putin cov coj luaj uas Mos 7 cov thaj xab maim tshaj plaws yuav raug xa tuaj rau nram Venezuela no na. Ces yog li ntawd mas thiaj ua rau Trump twv hais tias xyov tsov rog nram Venezuela yuav kawj los tsis kawj. Hais txog yuav muab Venezuela ua lub kheem, lub kheem 51 na, lub state 51 rau peb Amelikas, mas xyov puas yuav mus tau lawm no. Number 10 no mas tham me ntsis hais txog nyob rau nram uas Louisville hauv Kentucky na. Hais li ces nyob rau ntawm lub 11 hlis ntuj hnub vas thib 4 thaum 5 moos tsaus ntuj muaj ib lub dav hlau. Lub no mas yog UPS lub dav hlau os, lub dav hlau xa ntawv na. Tab sis mas nws muaj peb tug neeg nyob hauv ces nws ya tawm na, ya tawm hauv tshav dav hlau. Lub tshav dav hlau ntawd mas hu ua Muhammad Ali International Airport nyob hauv Louisville na. Ya rau saum nruab ntug ces rov qab poob los rau hauv ces kub hnyiab ncho ib tauv pa loj kawg nkaus. Nyob rau hauv lub dav hlau muaj peb tug neeg tab sis hais li muaj ib co nyob hauv av yuav tsum tuag nrog thiab, rau qhov kub hnyiab ntawd lawv muab thaij tso tawm mas kub hnyiab loj kawg nkaus na. Kuv tham no rau nej, lub dav hlau los tsis yog dav hlau me, lub dav hlau ntawd yog ib lub uas McDonnell Douglas 11, ib lub uas dav hlau loj. Flight dav hlau no ya nram uas Louisville mus rau Honolulu, Hawaii no, tab sis nws xub poob ua ntej na. Number 11 no tham me ntsis txog ntawm uas SNAP los yog Amelikas peb hu ua food stamp no na. Ces tam sim no no ces nej twb hnov lub xam kom Trump lawv yuav tsum them, ces Trump lawv tias tsis paub yuav them li cas thiaj thwj toob los no tag ces los txog tsam no ces lawv tias peb them ib nrab no lauj. Ces npaj no yog hais tias tsis them no ces txhais tias Trump dwb xam hais lawm puas yog no. Tiam sis mas yog yuav kom ho them tab sis tsis them thiab no ces them ib nrab. Them ib nrab no ces txhais tias lawv yuav hais tias koj tsis ua li xam khob ruj ne no los Trump tias twb them ib nrab ne. Yog them ib nrab no ces puas yog hais tias ua li xam khob rau qhov tseem ceeb na. Ces nej nco qab hais tias Trump tam sim no mas kuj tsis muaj neeg hais tab sis las xab kas Trump tag los lawm mas Trump muaj ib tug neeg ua hauj lwm rau Trump lub npe hu ua no Kellyanne Conway no na. Mas tus pog no mas nws hais tias nws muaj alternate fact, txhais tau hais tias qhov tseeb nyob qhov tseeb, qhov cuav nyob qhov cuav, tab sis nws hais tias muaj qhov tseeb cuav thiab hos no na. Ces tsam no ces Trump lawv them ib nrab ces qhov no yog tseeb cuav los cuav tseeb na, ok. Es kuv tham me ntsis ntawd rau nej sawv daws ces lawv cov ntawd no ces tej zaum lawv cov ntawd daim EBT card yuav tsum siv tau nyob rau ntawm hnub vas thib 5 mus. Es peb mam ntsia seb ua li cas tab sis mas peb yeej muaj 42 lab tus neeg Amelikas ab yuav nkaus hungry na, txhais tias lawv cov nyiaj yuav tsis tau tag nrho, yog lawv tau 300 ces lawv yuav tau li 150 ua ntej. Saib ua cas kuv muab tham li no rau peb sawv daws es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.